Hola compañeros, hoy día vamos a tratar el ecosistema de la región costa. Nos hemos enfocado en el bosque tropical del Pacífico. Los integrantes son Cáceres Díaz Carelli, Merino Cruz Kingler Edelmer, Rodríguez Rojas Gerson Ronaldi, mi persona Medrano Mori José Luis, Batista Lizarbe Roberto Carlos. Los objetivos: estudiar la diversidad de aves y mamíferos con el propósito de dar a conocer al público en general e investigadores la riqueza biológica del lugar, conservar y proteger nuestra representativa del bosque tropical del Pacífico, especialmente la especie de flora y fauna en vías de extinción. Bosque tropical del Pacífico. El bosque tropical del Pacífico se encuentra en el litoral del país, exactamente en Tumbes, en las localidades de Campo Verde, Cotrina y El Caucho. Se extiende del norte del país hasta Costa Rica. Está situado en el margen derecho del Parque Nacional Cerros de Amotape y tiene un área de 35.000 hectáreas. Esta ecorregión cuenta con un clima tropical húmedo, que alcanza temperaturas altas en febrero, lluvia entre diciembre y abril y estación seca entre mayo y noviembre. Datos curiosos: ¿sabías que el bosque tropical del Pacífico es una de las 11 ecorregiones que se reconocen en el Perú? Otras 10 componen el mar frío, el mar tropical, el desierto costero, entre otros. Desde 1999, por los 26 de junio, se celebra el Día Internacional de la Preservación de Bosques Tropicales. Esto fue establecido por el Programa de Naciones Unidas para el Medio Ambiente, la Organización Mundial de Conservación y la UNESCO, con el objetivo de fomentar acciones. Dentro de los factores abióticos tenemos: los factores serían la luz, la temperatura, el aire, el suelo y el clima. La luz es uno de los componentes abióticos más importantes del bosque, ya que de ella dependen los organismos autótrofos, fotosíntesis y otros seres vivos. La temperatura: situaciones extremas pueden provocar daños por heladas o estancamientos. El aire influye sobre el desarrollo de los organismos, permitiéndole la vida. El suelo es una función de estructuras que da formas físicas que adopta la condición o limita el desarrollo de la vegetación presente. Dentro del clima tenemos que influyen los procesos de mineralización, la materia orgánica y por lo tanto en la cantidad de CO2 en el ambiente del bosque. Los factores ambientales bióticos del bosque tropical del Pacífico Tumbes, también conocido como el bosque tumbesino, son los seres vivos que interactúan en este ecosistema. La biodiversidad y la biocenosis es una característica clave de este bosque, con una gran variedad de especies animales y vegetales adaptadas a las condiciones de sequía y altas temperaturas que se presentan en esta zona. En cuanto a la flora, el bosque tropical del Pacífico es hogar de numerosas especies de árboles y plantas adaptadas a la sequía, como el algarrobo, el cabo, el gualtaco, el zapote, entre otros. También se encuentran especies como el higuerón, el cedro, el guayacán, el palo balsa y una gran variedad de orquídeas. Estas especies de plantas y árboles proporcionan pues alimento y refugio a la fauna del bosque. En cuanto a la fauna, destacan especies de aves representativas tales como el cóndor de la selva, el carpintero plumífero, el loro negro, la tortolita peruana. Entre las especies de mamíferos más representativos destacan el mono coto de Tumbes, el machín blanco, el oso hormiguero amazónico, la ardía de nuca blanca, el venado de cola blanca, el venado rojo, el puma, el jaguar, el zorro de Sechura, entre otros. La interacción entre estas especies animales y vegetales, así como su adaptación a las condiciones ambientales del bosque, son factores clave para mantener la biodiversidad y la salud de este ecosistema. Pero desafortunadamente la deforestación y la degradación del hábitat están amenazando a la biodiversidad del bosque,
lo que hace necesaria pues acciones de conservación, restauración, para poder restaurar esta rica biocinosis. En cuanto a la población presente en el área de influencia del ecosistema, se encuentra el distrito de Matapalo. El distrito de Matapalo es uno de los 4 distritos que conforman la provincia de Sarumía. A su vez, este distrito lo componen 18 centros poblados, entre ellos Algarrobal, Balsadero, El Caucho, El Corral, El Limón, El Tutumo, Isla Noblecía, La Totora, Muralla, Nuevo Poreso, Pueblo Nuevo, entre otras. Según el INEI y el censo realizado en el 2017, el distrito contaba con 3.428 habitantes dispersos en toda esta zona de refugio o zona de afluencia de estudio, ¿no? También se encuentra el centro poblado Langostura. Este centro poblado sí pertenece a otro distrito que pertenece a la provincia de Tumbes, que según el INEI y en el censo del 2017, este centro poblado contaba con 250 habitantes. En cuanto a los recursos naturales renovables y no renovables, podemos destacar que dentro de los renovables se encuentran las características del suelo, que tienen propiedades de ser suelos arcillosos, bajos en minerales y suelen ser poco húmedos debido al accidentado de la región. Además, los ríos suelen ser tropicales y tienen niveles altos y bajos. Así como ha mencionado mi compañero, los seres vivos, existe una gran cantidad de seres vivos y diferentes variedades que destacan en esta región. En cuanto a los recursos no renovables, debido a que son áreas protegidas, no se encuentra vestigios de que haya explotación de minerales o fuentes de carbono, petróleo o gasoductos, debido a que se encuentra esta área principalmente protegida el, por su alta cantidad de seres vivos. En cuanto a las actividades que se desarrollan, se destacan principalmente la pesca de variedades como langostinos, calamares, cangrejos y conchas negras, así como también el turismo por la belleza de los manglares y algunas playas en las que se encuentran presentes las principales especies. Conclusiones. Nos encontramos con con un ecosistema que va desde los 0 a 1.000 metros sobre el nivel del mar. En su relieve presenta colinas, montañas, que se elevan gradualmente hacia la vertiente occidental de la cordillera de los Andes, con alturas que no superan los 1.000 metros sobre el nivel del mar. Nos encontramos con un ecosistema que posee gran variedad de flora y fauna. También hay un dato adicional, que esta ecorregión abarca territorios desde Costa Rica hasta el Perú, a través de la vertiente del Pacífico, hallándose en su extremo meridional en Tumbes, donde limita por el norte, sur y oeste con el bosque seco ecuatorial y por el este con Ecuador. Dicho esto, pasamos a las referencias bibliográficas. Tenemos la guía que nos provee la universidad. También tenemos la página web de Perú Ecológico y Linares Palomino 2002. Y eso sería todo. Gracias.